Omohai nangmani jora rogo jodi bubagrano ke yakari thangkai. Bubagrani je imang wan songma ideology samung tangnan thangtani belai no deramung phainai. Hambai jotono no. Tini haini hai norong busango ma phaika. Kok thaisa thainai norobai salainai hnai. Tangwi tini bo resignation letter nani nangkha. Resignation letter ni ungklogo tamo reason tang. Omoto jeng saimenya. Borok hai borok jodi. Khoroksa ke chini dofani samung ni omo hai ki jodi yakari thanglai ke. Future kintu future belai no tebo chini borok dofa weak ingnai. Omo hai nangmani jora rogo jodi bubagrano ke yakari thangkai. Bubagrani je imang wan songma ideology samung tangnan thangtani belai no deramung phainai. Ke Charilam District ni President je Birching sir bo ni kabangma jaga rogo no nukha bini video rogo bini koglam rogo bo dofani bagui salsa sacrifice khaika bolongo himka bo onkhay o jarao bini bukhao bini bukhao dofani bagui bomo hai hamjakma tongmani bagui bo bolongo himkana bo dofani bagui sacrifice khaimani onkhe omo hai jorao bini sago bomo hai thui tongmani obviously bini sago o jarao thui kathar tongmani onkhe tabo achomsa bini bukha tangwi change wngkha bini sakni thui ki agin hai kathar korikha bini wan sokma rok ki agin hai korikha onkhe salainani thangkha hingke tabuk je chini 23 ni Bidhan Sabha o kwbangma no jongjal nukjakha bubagrani mission wngkha Tiprasa no phiyognani bini ideology Tiprasa rok no mwthangnani constitutional solution eba permanent solution ni samani eba greater Tipraland amorok jotono chini constitutional solution ni bisingo tongo oro bibhinno article tongo article ni bisingo tongo hingkha angkhe omo haike masa yakari thangmani yagulo tamo reason tongwiman tamo dofano torjakliya da jara leader hanjaknai je lead khai tongnai rok chini Bidyut Debbarma sir bo yakari thangka tabuk bwlai hinjagui tong chini Robindra sir bai bini segang patal konya jomatia to bobo dofani samung tangwi tongmani bobo 180 degree guri jagui tabuk je borokno o hani tiklainai hnai borokni yathakon thangwi salagui tonguyo bini yagulo thangka Bidyut Debbarma tabuk haini hai Charilam District ni President Birching Debbarma thangka onkhay tamo power post candidate no te torjagui tonglaisini onkhe bo jorale dofani samung tanglaisini tamo dofani samungni bagui sak no sacrifice khaimanliya de tamo power post mangkhe de chin dofa bo thangsinai power post candidate jara manai rok borok jodi kaham bukhabai samung tangkhangkhe to dofa phiyogjagui mano baksa ba nijini bohok pungna bagui nijini power ni bagui se borok khari tonglai khabumlai tonglai hingkha angkhe omo haike khoroksa khe dofani samung yakari thangmani busuk jorati chini society o chini Tiprasa dofa o effect wngnai omo kintu chong kaham khe no saimano nukjakha 23 candidate declaration ni yagulo jebabe chini leader rok emon khe khabrum laikha khal laikha kok bang laikha khorsa Mokol koto khe koktwi khe gwnangui kok bang laikha candidate jesa khapano manan bagui phiya baksaba mangkha baksaba maina candidate lo koita tongba ADC o chini 20 ta reserve seat 20 ta reserve seat o 20 jon rimanai 20 jon ni bisingo chini actually
tabuk Tiprasa je chin Tiprasa rongno dofano je party lead khai dongnai oro gobang mano talented candidates dongo phiaba 20 jon no karitai bahikele bobagra sak sanamoi de risinai tamu do candidate malia khaba malia sacrifice khai dofani bagai samung tangsidi da omo hai gobang mano leader rok dongo nukha chini Birching ni sar ni kokti ni samabo bin kono masachine bini background rokno nainai khangke jotheshto bini salo mai khopsa chai thangani power dongo rang paisa ni kono obab kori hongka angke tamo agi sacrifice khaima hai tini post no sacrifice khainai candidate no sacrifice khainai tamo dofan bagi ki samung tangi me diba angke tangwi omo hai ke kha koilai omo hai rok nukha angke chini je public rok tebo bwkhabayo samung tebo deranai angke omo no ani kaisa koimung beshi to ang Birching Debbarma no asuk to sana thangya karon taksuk joroti bo resignation letter phano chini bubagra ni khilaf kok thaisa bo sayako ang koinai bono humbly request ni bisingti bono ang sana moto bo noro omo haike jodi terek khai yakari thang kai Tiprasa rok tebo jongjalo kwlainai bobagra tebo weak nai norok nugunyo tongkha bobagra busuk pressure tong bobagra to belai ni pressure dongo tangai hamba jongo pressure no nugya continue bisingte amon ke bono pressure creation khai dongo haini bagai bo jora o bo belai no অসুস্থ হয়ে থাক কে আমনো जों वानसंगा नांनाय tangai जों bono yakari thangnai chini future to belai no hamya Tiprasa rok ni future tamo hamba Tiprasa rok ni je population belai no kom future rogo buini dofa phatar ni phainai rok terek ke borong ni power rungui tongo जों tabok se 20 ta seat o 20 ta seat no se seglai hainglai dong future ke 20 ta seat to tongno future 20 ta seat tongla karon constitution ni mote je jati borok population no belai no gobang nai কিন্তু ও পোস্ট কিন্তু বরং নন ইয়াফারি রেজাংনাই চিনি পার্সেন্টেজ বুসুক বাতাবো Tiprasa ni পার্সেন্টেজ বেলাই নি কম 2026 ডিলিমিটেশন নুকজাগানো Tiprasa ni পপুলেশন ব জায়গা ফাইনাই আর বরং নি ব জায়গা সগুনে পোস্ট মন্ত্রী পাওয়ার চেয়ার রাং পুইচানো ওয়ান সবিয়া কারে অমন জরা bobagrano जों जरा लाइनेनि bobagra যদি जोंनो यागारि थांगांके अमो हाय गोथार पावरफुल टैलेंटेड borok tai जों mangalak o Tipraha bo tai phiok jagui mangalak haini bagai chini Tripura hasteni joto takhukni bo sonang ani kaisa koimung phaisidi जों o jorano samungo phranglaisinai bobagra tongsak bobagra bo terek balai no অসুস্থ হঙ্গি দঙ্গ হামিয়া গাকে o jara bo जों kobor waijalai tong hangkai omo hai rok nukha ke bobagra tebo bwkha waijangnai omo hai kobor waijayawi bahai ke jorano o je right time right thing right place जों implement khaimannai obono sima wansok lai